En nuestra vida diaria, a menudo nos encontramos atrapados en ese ritmo del día a día, en ese ritmo del mundo. Las tensiones y preocupaciones se acumulan, afectando nuestra mente, cuerpo y espíritu. Pero cuando aprendemos a detenernos, a respirar y a observar, podemos encontrar un refugio de calma en medio de la tormenta. Este espacio interior está siempre disponible para nosotros, esperando ser descubierto. Hoy te invito a conectar con esa paz interna y a permitir que tu sistema nervioso descanse, liberando el estrés y encontrando equilibrio. Bienvenido a Mente Sanadora. Soy Eli Méndez y hoy quiero invitarte a meditar conmigo. Juntos exploraremos una práctica sencilla pero poderosa para calmar tu sistema nervioso y reducir el estrés en pocos minutos. Comienza sentándote en una posición cómoda. Puedes cruzar las piernas si lo deseas y deja que tus brazos reposen suavemente sobre tu regazo o tus rodillas. Cuando estés listo, cierra tus ojos con suavidad. Respira profundo. Inhala lenta y profundamente por la nariz y exhala suavemente por la boca. Muy bien. Ahora deja que tu respiración fluya de manera natural, sin forzarla. Imagina que estás sentado en una playa tranquila y hermosa. Es un nuevo día y el sol comienza a elevarse en el horizonte. Su luz cálida ilumina el cielo con tonos dorados y anaranjados. Sientes la suavidad, la brisa marina acariciar tu piel, mientras el sonido de las olas acompaña tu respiración. Visualiza cada ola que llega a la orilla como tu respiración. Vienen y van con suavidad, sin prisa. Observa cómo cada inhalación y exhalación se hace más lenta, más tranquila. Permite que tu cuerpo se sintonice con este ritmo natural, con cada ola que se disuelve en la orilla. Siente cómo se disuelven tus tensiones. Con cada respiración, sientes como su mente se despeja y tu cuerpo se relaja profundamente. A medida que continúas, imagina que el mar se calma aún más. Las olas se hacen más suaves y espaciadas. Ahora, el mar es un espejo tranquilo, cristalino, reflejando la serenidad que sientes dentro de ti. En este momento, todo en ti está en calma. Tu cuerpo, tu mente, tu respiración. Todo está en equilibrio y paz.
Mientras meditas, recuerda que tus pensamientos son como las nubes en el cielo. Vienen y van, así como estas olas suaves, pero no definen el cielo mismo. No importa cuán densas o veloces sean las nubes, el cielo permanece vasto y tranquilo. Deja que cada pensamiento que surja sea como una ola que llega a la orilla. Obsérvalo, pero no te aferres a él. Permítete soltarlo con cada exhalación, sabiendo que no necesitas controlar lo que aparece en tu mente. Repite mentalmente: estoy en calma, estoy en paz. Mi mente es como un lago sereno, donde los pensamientos se asientan suavemente. Cada vez que sientas que un pensamiento inquietante o nervioso te invade, recuerda que tienes el poder de elegir soltarlo. Imagina que lo entregas al viento, al agua o al sonido de las olas. Aquí y ahora, el silencio interior se expande. Tu sistema nervioso responde a esta calma, regulándose, suavizándose. Cada respiración profunda es un mensaje de tranquilidad que envías a todo tu cuerpo. Permite que este estado de quietud sea tu refugio, sabiendo que la calma está siempre a tu alcance, como una luz interior que nunca se apaga. Lentamente, empieza a reconectar con el momento presente. Siente el peso de tu cuerpo y la superficie que te sostiene. Mueve suavemente los dedos de tus manos y pies, despertando tu cuerpo con calma. Toma una inhalación profunda, llena de energía renovada, y exhala, liberando cualquier resto de tensión. Lleva tus manos hacia el centro de tu pecho, en un gesto de gratitud hacia ti mismo por dedicarte este tiempo. Recuerda que esta paz y serenidad que has cultivado hoy están siempre dentro de ti, listas para acompañarte cuando lo necesites. Ahora, cuando estés listo, abre tus ojos lentamente, llevando contigo esta sensación de calma y claridad a todo lo que venga en tu día. Gracias por compartir este momento conmigo. Si esta meditación te ha ayudado, me encantaría que lo compartieras en los comentarios. Nos vemos pronto en otra práctica. Un abrazo lleno de luz y tranquilidad.